Ufank Abrëll feiert d'NATO, déi militäresch Allianz vun den USA, vu Kanada a vu villen europäesche Staaten, 60 Joer. Nom Fall vun der Berliner Mauer huet d'Hoffnung bestanen, d'NATO giff sech opléisen, mee d'NATO huet et verstanen, sech strategesch weiderzëentwéckelen. Säit 15 Joer steet d'NATO fir den vëlkerrechtswiddregen Ugrëff op Jugoslawien a fir d'Ofspaltung vum Kosovo. D'NATO steet fir d'Besetzung vun Afghanistan, fir nei Spannunge mat Russland, fir Oprüstung an nei Feindbiller. D'NATO ass iwwer d'Grenzen vun de Memberstaaten ewech present a verteidegt dat westlecht fir dat westlecht Kapital, Rohstoffressourcen an Handelsweeër géint d'Intressen vun de Vëlker. D'NATO ass a bleift e Konzept, dat op Konfrontatioun opgebaut ass a solidaresch Relatiounen tëscht de Staaten erschwéiert, wann net verhënnert. D'NATO ass eng stänneg Bedrohung vun eiser Sécherheet, virun allem fir d'Bierger an eiser Regioun. Gëtt et net just no bei eis zwee NATO-Stützpunkten, Büchel a Klengbrogel, an deenen Atomwaffe gelagert sinn? Et gëtt héich Zäit, datt d'NATO opgeléist an eng wierklech Friddenspolitik ëmgesat gëtt.